Dawqmaeq maeq-eu sanqbof. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof-aq, bawrtsanq sanqbof-anr nae oetsaf taq-euq yaerbof yawoer-eu lafkhoer nae ngaq pur tiq pur mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof heu-aq, dov-ir-eu sanqbof lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq nar, bawrtsanq bawrdanr can-awr nae-eu mirkhanq-anr larkeuv taq-awr nae, sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr urler-eu laer ghae ngae pyeuflar-euq garkawv boftaq-euq sanqbof mae. Aqyawfmaf sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq mirkhanq-anr larkeuv taq-awr nae urler-eu laer ghae ngae, Morseq nae aqyawfmaf-anr maeqnaeq dzeur-eu, ngaeqnaeq dzeur-eu, ngaeqpov naeq-eu, maeqpov naeq-eu, maeqpov sanqbof laer khawf kur-eu mae. Morseq nae ngaeq-eu dawq heudeuq smq pav smr dzanq birpav nya-eu mae. Ardanqbae pav deuvma 1-anr nae deuvma 11-anr keuvni-aq, dzeurlaf ngae Irsaqleqlav tsawrhaq nae aqjox-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer puiq-awr muir-euq garkawv khawf ngaeqtaq-euq sanqbof mae. Aqyawfmaf-euq aqma aqda deuq nae beugar-awr nae, gaq-eu lafkhoer dawr tsaq-eu jeq yawmuiq jeq mr-awr daef-awq laer maeqnaeq-euq mae. Morseq aqyawfmaf-anr zanrdawq khofdawq tserdawq khawf par maeqpov naeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-or, narhaq sher. Ya've Miqyaer-aq, aqdui-euq Miqyaer mae. Nawmaf, nawmaf-euq nuima dawqtawvluf, nawmaf-euq saflar dawqtawvluf, hawr-eu nawmaf-euq ghaq dawqtawvluf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer-anr gaq-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq dawq heu tsaev-anr heudeuv-anr-aq, Sheqma laer kur-eu mae. Sheqma laer aernar, narhaq-awq laer aermawf-eu mae. Aqyawfmaf jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca nuideuq-anr nae beugar-eu Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer siqduq ni gharduq yangaeq yaaer-eu dawq pyeuf-eu mae. Zaqkhav geufluf gar nae bibuq-ir-awr nae kakhof dovnaeq laf-eu Miqyaer mae laer Miqyaer-anr jan-awr gaq-eu dawq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf urler-awr nae jawrler-eu laer ghae mirtsaq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq-aq, Miqyaer ghawqmya jeq ghawqmya ghaq-euq Miqyaer-anr uqduq tanqluf-eu mirnae, aqyawfmaf janluf-eu Miqyaer-anr maqzif nar maqgeuf nya-eu mirnae, bifnaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Sheqma laer kur-eu ngaeq-eu dawq heudawq-eu lafkhoer, dawqma nyiq dawq anr-eu mae. Narhaq-eu hawr-eu gaq-eu. Narhaq-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, naqbawr nae narhaq-eu taef maqngeur-eu, mrcaw-ir-eu narhaq geuf-eu laer aermawf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq narhaq geufni-aq, gaq-eu nuima-anr nae ya narhaq-euq mae. Teumirnae dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer, narhaq-awr mrcaw-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer gaq-eu mirnae narhaq-eu, narhaq-eu mirnae gaq-eu teu-aq, tiqjeq tirjeq ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax dzaq-eu khoer byanlar mae laer ghaq bif-euq mae. Miqyaer nae kur-awr nae dawq ngaeqghae naeq-eu lof-aer, tiq ghaq or nae, tsawrjeuq tiqjeuq or nae, tsawrjeuq dawqtawvluf guiqlanq za-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq guiqlanq pyeufnya mae laer ghaq bif-euq mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, nawmaf ya tsergeuf mae de, narhaq geuf le laq, maq narhaq geuf le laq laer ya tsergeuf mae laer aernaeq-euq mae. Narhaq geuf nar guiqlanq za-awr, maq narhaq geuf nar yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle mae laer khawf toeqmaeq naeq-euq mae. Khoernar, dawqmaeq maeq-eu sanqbof arsaq saq-eu pav-anr deuvma 27-anr nae 34-eu lafkhoer, heugar Morseq aer-eu mae. Nawmaf bi tsergeuf-eu laer daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq-anr bi tsergeuf ma laer. Teumirnae daef-eu jeq-anr tser-awr nae daef-awq. Aerkhawf, aqyawfmaf tiqnan keuvlar ngae-aq, nuima ghanrlar-awr puiq-awr muir-awr nae, aqcawq nae bideuv ghaq-awr, aqcawq nae aqcawq mirkhanq-anr binyaef byov ghae mae laer khawf, Miqyaer panmaeq-eu lafkhoer aqyawf ghovshaw taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer puiq-awr muir-eu heu-aq, aqgeu gar nae baelar-a laer aernar, Eqdeq yarkmr jawr ngae nae baelar-euq tiqjeq pyeuf mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer nae Eqdeq yarkmr-anr bijawr-euq Aqdaq hawr Erbav coq-ir-euq gar khawfni-eu toeqmaeq keuv taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf Miqyaer-euq dawq-anr puiq-awr nae Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geufni coq-ir-euq mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf mirtsaq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle-awr, tsawrhaq-euq nuima ghanr-eu teu-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr bae-awr nae haeqnymr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nuima khawf, khoerlof ghanr nae khoerlof doer-eu khoer-aq, tiqdzerdzaq-anr nar, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr toeqmaeq-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae-aq, tsawrhaqzaq aqdir narhaq nya-awr marmarni gaqnya-eu nuima Miqyaer bifnaeq ma laer, Morseq nae Yorsuv-anr maeqhu paw Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae-eu bigeuf-eu gharduq kanaeq-euq mae. Morseq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq yur-awr nae, dawqma sarjax-euq bawqkeuv-euq lafkhoer dawv anr-euq mae. Morseq gawqjawq khoertav candav lef-awr nae, garmanr kaq gar jawr-awr nae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr haw-anr ghae lef-euq mae. Khoernar, Morseq gawqjawq-eu uqdu khoergar shir-euq mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawluiv luiv-aer tiqpov paraer ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq nar, Sirnav gawqjawq-anr tiqkhof byanni jawr ngae, Miqyaer-euq dawqma sarjax zaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq nanqzaq deuq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr urler laer ghae-eu mirkaq-anr larkeuv taq-awr jawr ngae, dawqmaeq maeq shaq shaq-eu garkawv dawqdeuq bofanr taq-euq sanqbof mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer nae bif-euq zanrdawq khofdawq, zanrdawq deuq maeqpov naeq-eu, maeqmaq maeqmar naeq-eu sanqbof pyeuf-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof-aq, Morseq nae Irsaqleqlav nanqzaq deuq-anr Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr sarjax zif-awq laer ghaq bif-eu laer dawqmaeq maeqnaeq-eu gharduq, aqyawf nae maeq-eu smr dzanq birnya-eu mae. Ghanrcae dzanq-aq, deuvma 16-anr nae 26-anr keuvni, aqyawf nae maeqnaeq haw-eu zanrdawq aer-eu khoer-aq, Sirnav gawqjawq-anr jawr ngae maeqnaeq-eu, Heqlavsav-euq dawq-aq, maeqpov-euq sanqbof, maeqpov-euq zanrdawq laer khawf kurtaq-euq mae. Heudzanq-eu maeqhu tiqdzanq jav-awr, heudzanq-eu maeqnan tiqdzanq laer khawf parjav-euq mae. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni nyiq pav parbir pav nya-euq mae. Deuvma 1-anr nae deuvma 3-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq aqjov-aer dawqghov dov, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq aqjov-aer keuvle-euq la laer Irsaqleqlav nanqzaq deuq-anr janaeq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Deuvma 4-anr nae 11-anr keuvni-aq, Morseq nanqzaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr sarjax zif-awq laer ghaq bif-eu dawqdeuq mae. Khoeruqtaf, Sheqma laer kur-eu Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 4-anr nae 5-eu lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-or, narhaq sher. Yaqve Miqyaer-aq, aqdui-euq Miqyaer mae. Yaqve Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Nawmaf, nawmaf-euq nuima dawqtawvluf, nawmaf-euq saflar dawqtawvluf hawr-eu, nawmaf-euq ghaq dawqtawvluf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-anr gaq-awq. Sheqma laer aer-eu teu-aq, narhaq-awq laer aermawf-eu mae. Narhaq-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, naqbawr nae narhaq-awr nae aqlaf mrcaw aqkuir kuirtof ciqdov ghae-eu narhaq geuf-eu gar aermawf-eu mae. Khoeruqtaf, gaq-eu laer aer-eu heu-aq, nuidur nuilov nae gaqnya laer taef-aer maqngeur-eu, nuikhanr nuitsaev nuitsaev biq-awr nae gaqma laer gaq-eu gar aermawf-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maeqnaeq mawf-eu khoer-aq, narhaq-eu teu-aq, gaq-eu mirnae narhaq-awr, gaq nar narhaq geuf-eu mae laer dovlar-eu dawqtsuif anr-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr pirma-euq tsawrjeuq tsawrca bipyeuf lar mawf-eu mae. Khoer aqjox-aer pyeuflar nya la aernar, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca-anr guiqlanq pyeuf yawshaef byanaeq ni gharduq mae. Khoeruqtaf, yawtsaq yawdawr jeq dovlarni dawrtsaq-eu lafkhoer daef-eu tsawrhaq yapyeuf mae laer maeqmawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef mae laer aer-eu khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq jawr urler-eu laer ghae-eu sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-euq lafkhoer, Miqyaer ghawqmya jeq uqduq tanq-eu tsawrjeuq tsawrca deuq jawrluf-eu mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer khoerdeuq-anr uqduq maqya tanq ni, Miqyaer daefluf-eu Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer aqjox ghae Miqyaer uqduq yatanq la laer maeqduq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, deuvma 12-anr nae 26-eu lafkhoer-aq, Miqyaer-euq zanrdawq-anr taf-eu dawqmaeq dawqtsov deuq bofanr taq-euq mae. Deuvma 12-anr nae 16-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq aqjox-aer yatanq la laer daefluf-eu aqdir aqmar Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu khoer, uqduq tanqnymr nymrma tiq nymr-euq lafkhoer taef-aer yatanq-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Aqdir aqmar daefluf-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu teu-aq, shaqzaq zanqzaq-anr cawba gar nae mawrlar-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu taef-aer maqghaq ni, shaqzaq zanqzaq-anr khawfni tserbymr tiqbymr yabif yagaf naeq ya cawba naeq-eu mae. Deuvma 16-anr nae 18-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq aqyuif aqtsu sheuqghae-eu maeqhu maeqnanq nanq-eu tsawrhaq deuq-anr taf-euq mae. Aqyuif aqtsu deuq, pirma deuq, sanqpaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae-eu tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer-euq zanrdawq-euq uqmov hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq bidov le-awr nae aqyawfmaf-anr bi toeqmaeq ma laer khawf, Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, zanrdawq uqmov yajawr-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Deuvma 19-anr nae 26-anr keuvni-aq, Dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq zanrdawq khofdawq, zanrdawq maqngeur nar zanrsanrkhof heudeuq gui ngae tiqjawr, Sirnav gawqjawq-anr Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bifnaeq-eu zanrdawq khofdawq khoer ja shaw naeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer maqya ngaer-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zanrsanrkhof heudeuq iqnan aqdui yawdaef daefluf-eu gar ciqcaev-eu navmaqtser-aq, khoerngae yamq-anr aqyawfmaf-euq jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq-euq zanrdawq khofdawq-anr ya ciqcaev-eu mae. Khoerlof ciqcaev ngae tiqjawr, Miqyaer nae bif-eu zanrdawq khofdawq zanrtaq khoftaq khoer-aq, muiqdzaeq gordzaeq-eu zanrtaq khoftaq zanrdawq khofdawq nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca taf-aer nuima saflar bi gordzaeq, Miqyaer-euq yawshaef bibya-eu laer, aqyawfmaf-anr zanrdawq khofdawq zanrtaq khoftaq bifnaeq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, zanrdawq khofdawq maqngeur nar zanrtaq khoftaq heudeuq-anr hawngae tiqjawr, aqdui dzawgeuf-eu jeq, aqdui-eu daefzir-anr taf-eu jeq aqjeq nga laer khawf hawgeuf dzawgeuf-awq. Ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 9 lafkhoer, dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 25 deuvzaq 4-anr aerkeuv taq-awr nae dawqtsuif puir taq-eu gar dzawgeuf-eu jeq yamawr-eu mae. Deuvma 27-anr nae 34-anr keuvni-aq, Morseq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernoeq naeq-awr nae, yawmuiq yawdoer daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq, guiqlanq hawr yaqkhaer yaq-eu jeq bitser geuf-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, guiqlanq za-awr nae, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf nar, aqyawfmaf-euq khoertav shaq-awr zanq-eu jeq maef-awr shuf-eu jeq keuvle-awr, aqyawfmaf aqcawq nae bideuv ghaq-awr aqcawq mirkhanq-anr yabi nyaef byov ghae mae laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Morseq Irsaqleqlav-euq maeqshi daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq, guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq yurtaq-awr nae bitser geuf ma laer aernaeq-euq mae. Yawmuiq hawr yawdoer daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq tser ngae tiqjawr, daef-eu jeq tser-awq, Miqyaer-anr gaq-awq laer ghaq bif-eu mae. Daef-eu jeq tser-awr nae Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq laer ghaq bif-eu mae. Khoernar, Morseq paraer-eu, Ngar siqnya ma. Nawmaf Miqyaer-anr puiq-awr nae aqcawq nae bideuv ghaq-awr nae, aqcawq tsawrhaq nae binyaef byov ghae mae laer Morseq aer-eu. Tiqnan keuvlar ngae, aqyawfmaf aqcawq mirkhanq-anr jawr-awr nae noeqpov noeqpar mr-awr nae, nuima-euq bawkhov maeqdzaq yaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf Miqyaer-anr gaq-awr nae, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer daef taef-a laer noeqtmq-eu jeq anr-eu dawq ngaeqtaq-euq mae. Heu-aq, aqdir aernar heugar bae-euq maqngeur-a. Eqdeq-eu yarkmr-anr Miqyaer taq pyav dzaq de laer aer-euq gar pyav dzaq-euq khoergar nae baelar-euq mae. Khoerngae nan-anr nae Miqyaer nae baemuiq taq-euq mirtsaq tanqkhawr heu tsawrhaqzaq puiq-awr muir-awr nae lavjawf lavcawv danqbae-awr nae, iqnan keuvni tsawrhaqzaq-euq nuima khoer khoergar toeqmaeq khofnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yeqlaqmir khawf muiq-ar, Eqzeqkir khawf muiq-ar, heudawq zmq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan naeq-euq mae. Arsaq saq-eu tsaev-anr-aq, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqjeq janr taq janr laer aernoeq naeq-awr nae, Morseq gawqjawq khoertav davler-awr nae zirjir-awr Miqyaer naeq-aer jawrler-euq mae. Narhaq paq-aer ghae-eu dawq jav siq. Zaqmiq aqbur-euq aryoeq khoer aqgar daefle-awr nae yawdoer jeq-anr deuv ghaq la laer, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-anr ghoe-awr nae guiqlanq bi keuv ma laer aer-eu khoer aqmyan pyeuflar la. Puiq-awr muir-eu tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer cawq aqjox-aer cawqtaf nya la. Miqyaer tsawrhaqzaq-euq nuima aqjox-aer lavmuiq lavpar-eu laer la. Narhaq-eu dawq teudeuq-anr Miqyaer aqjox aerkhof-eu nga laer yaerbof yaerdawq-anr yagui-eu mae. Aerkhawf, dawqmaeq maeq-eu sanqbof-aq, heugar shaq-euq mae.